अहानबदा डायरेक्टर मोय नैना थमजनिंग बसे सीजन 1 माइ पाकना पुथोखरा मतुंगदा सीजन 2 सु मयामना नुंसिबिरी सीजन 2 येंनिंगबगी खौलांगबा हंद्री हाइबसिमदी ngasi lakpiribo audience singina mayik larba khudamni haijab tare adugi matik akoina crowded che oigibasina maram orkan da hogise adugi matik akoi desu manage to boda yam wa ba haibdu ori adubu continuously hojik tang kun nga mathoi dagi kapasina tang kun nga manga fauba continuously adum tantha da su leiri aduga 24 fauba na MSFDS sida adum makha ta ba continuously so hapsari haijab tare amase aigi experience haijab tare artist sing se adugi matik film natabani na film haibadi tangkak naiba naiba haidi season wise oina chapter wise oina lakpani na artist sing adugi matik yamba haidi film dana artist nga kunna yabo photo sidadi artist yankhai umpu gi kenoma da lakpani na sigi manage to budi kitang wai adubu yauriba artist kudimak loina adum masagi talent leiba aduga hai gi bada akoina hai ri bududagi henna to koropa artist ngakta su oibani na yam hena adugi awabadi leite adubu manage to budadi kitang awaba khara mayong ne haijab tare film se hujiki chaliba train sigi haijab tare hana leiramiba past puthokiba film sing dagi hujiki top top audience singi karigumba khara aigi oinadi uba phangjai maramdi manipur film gi tonganba wari masat ama oina uba haijab tare haidi hana puthokiba wari sing sidagi top top wari akhanna wari puthok taragadi hujik chaliba youth sing adagi di teenager sing sina adugi matik pamba adugumba wari oigene na ina jo khanjai se almost hojik fauda koi 70% cover to ngame 30% remaining koi namdaba leiri adubu yam athubada koi nammaga season 3 se ikui dabida koi miyamda kusinana bagi damaktari yam kanna tawrang tawri adubu season 2 sigi hek ikan kanadana haijab tare koi season 3 se miyamda kusinana bagi damakta koi sem sajari